WEB ta para dilanti di un situacion di no por modifica su prijs pa produci coriente, no obstante e hecho cu e prijs di bari di comestibel a baha bou di 50 dollar. Motibo ta cu WEB aña pasa a usa un mecanismo pa segura e prijs na cierto nivel pa garantisa stabilidad. Esaki ta loke ta conoci como hedging. E compania no por a premira cu fuel oil lo a baha bou di 80 dollar y consecuentemente awe ta pagando mas pa e comestibel cu loke ta riba mercado. Partidonan politico a duna nan opinion riba esaki. Unda nan Democracia Real no necesariamente ta desaproba hedging como instrumento financiero. No obstante esey, lider di e fraccion aki den Staten ta kere cu WEB ta demasiado autonomo den e asunto aki. WEB a aplica hedging den pasado caba como instrumento financiero pa mantene un prijs stabil di coriente riba termino largo. A usa esaki pa cumpra fuel oil como combustibel pa produci electricidad. Awor, e compania no a anticipa un caida asina drastico den e prijs di fuel oil y aña pasa a hedge esaki pa un tarifa cu awe ta sigur 30 dollar mas caro cu e prijs riba mercado. Nos ta conoce si presidente di e Comision Permanente di Staten p'e asuntonan aki ta aproba hedging como instrumento financiero pa futuro. Hedging riba su mes e por tin beneficionan bon, dus nos a recomende varios biaha. Mi ta kere awor cu nan tambe bo por aplica hedging door cu e prijs a baha na un nivel asina abou cu pa despues cu e contract aki caba, si bo no por sali for e contractnan aki pa bo por sigura cu en todo caso nos ta bay tin pa e proximo añanan aki un nivel di rond di 40, 45 dollar cu ta hopi hopi bon. Mi mester bisa si cu loke bo ta ripara si ta cu basicamente WEB ta hopi autonomo den loke e ta dicidi indirect of directamente pa pueblo di Aruba. Anto. E parlamentario ta referi na organisacionnan independiente di supervision pa asisti e tipo di decisionnan importante aki. Na Hulanda bo tin organo di supervision di parti gobierno pa loke ta trata companianan di cu ta opera riba e mercado di energia y produccion di awa y kinanan bo ta bo ta hon constata cu ora bo bin bisa algo den prensa e ora bo ta bin haya un reaccion, un splicacion di kico a pasa, pero eigenlijk lo bo mester puntra bo mes si no mester tin un organo independiente estatal cu ta tene un control constantemente riba e decisionnan pa loke ta trata e companianan di electricidad y awa. Gerencia di WEB a mustra cu ademas di un tarifa mas halto di fuel oil, mester añadi na e som aki loke e empresa mester paga na Valero, manera entre otro e handling fee cu hopi a considera exagera. Parlamentario Bikker splica si e ta sinti si tin espacio pa cambia e aspecto aki. P'esei riba e tematica entre otro di e handling fee, hecho ta cu door di refineria ta cera y no y no tin claridad, tin un incertidumbre kico ta e futuro di e refineria, cu nos no por duna mucho ya empuhe y of stuur e maneho riba esaki pasobra nos no tin informacion riba dje. Anos ta kere di parti di nos fraccion en todo caso cu mester keda haci un esfuerzo pa reapertura di refineria pasobra si bo bay den desmantelele, por ta pa dos, tres aña bo ta bin trabou un rato, pero despues dje nana tambe bo a mata un parti di nos economia cu no ta bay bin bek mas e ora y cu despues dje nana kico? Paso na final di dia pa decadanan nos a opera riba e mundo refinahe di petroleo, hecho ta cu e nanan e salarionan ta hopi hopi atractivo y ta dificil pa bo bay produci un industria similar. Pero asina mes, lider di e fraccion parlamentario ta bolbe presenta un reclamo pa falta di mas contacto regular entre gobierno y Staten y den esaki e tin diferente inquietud. Nos di Parlamento, lamentablemente, nos mester tende informacion di gobierno loke ta decima, loke ta willing pa comparti den prensa. Pero eigenlijk gobierno mester bin Parlamento duna constantemente na Parlamento informacion como representante di pueblo kico ta pasando entre otro cu e refineria, e relacion cu Hulanda, nan vision economico den den su totalidad y awor cu nan e prijs di awa y coriente. Nos tin lunas eigenlijk cu nos no ta haya informacion riba e tematicanan aki, no obstante cu nos a pidi. Nos Prome Minister a bin den cuatro luna y medio, el a bin un biaha Parlamento. Giovanni Muller, Noticia Awenochi. Parlamentario Bikker ta señala cu gobierno ta considerando un destinacion turistico pa e area caminda awe e refineria ta situa, pero ta insisti pa no subestima esfuerso pa bolbe pone refineria opera. Industria di turismo, segun palabranan di parlamentario Bikker, no ta paga e mesun salarionan cu e economia di un refineria di petroleo.